Ay, qué belleza. Para esa altura. Mi Dios santo. Míralo, míralo a él, míralo. Ángel, Ángel, mira. Lo cogió, lo cogió. Ve chicos, esos son los que usted cogió en la playa. Pues. Ay, mire, tan bonito. De razón que te dejan pescar aquí. Porque es que son muy grandes, hermano. Bonito. Claro, no lo dejas que se la, que se lo quita, pues lo lanza.